ubukhulele kwaXhosa uyayazi into ethi xa umuntu noba ebeyintoni xa umuntu ethe wakhaba ibhakethi niye kuloo mzi niyo ofarisha amazwi entuthuzelo. Nobe beyintoni umuntu, nobe belibhara, nobe belitutu, nobe beyintoni, kodwa wona amazwi entuthuzelo niyowaphosa kuloo mzi. Mamelani ke, ndifuna ukuthi mna kwifemeli yomthetho, ifemeli yonyambose, ifemeli yodingiswayo, ndifuna ukuthi akuhlanga lungehliyo. Anga uThixo anganani kweli xesha lobunzima. Ukusweleka komuntu naphi na guys into ebuhlungu, especially for ifamily. I cannot imagine into eyenzekayo kulaa family ngeli xesha loba yonke lento ipublic, and kungoku kube kukho nathi ababhizi abaspeculatayo ecaleni. So I can imagine how hard it is for everyone in that family, that they are trying to deal with the situation abakuyo. At the same time, xa bengena ku-social media badibana nathi sibe sithethe izinto sizithethayo. So ndifuna ukuthi mani mabathuthuzeleke ngeli xesha lobunzima. Ndifuna ukuthi mani angawuThixo ngabapha amandla bakwazi udlula kule nto. Singanathi singayifumana le closure siyifunayo siyi-country, because I believe that the reason why everybody is talking, everybody is just looking for a closure and all of that. So ndifuna ukutsho mani anga umphefumlo wakhe angalala ngoxolo. That's all I wanted to say, Bandase. Ninga scrolla. Nani hlalani phansi ke sami. Yowethu niyivilele yoba niyayikhumbula ngozila journalist ndandinibalisela ngayo. Kukho journalist endikhe ndathi kuni inoba nguye A1 journalist kulaa nto la France, because nguye ohle nje uyareport lento ka-ambassador. Nguye mntakaba ohleli nje ubilile ureporta lento ka-ambassador lo uMabrukhwanzima we-journalist. Uyafika ke ngoku namhlanje ndibhizi ndimayinda ibhizinesi yam tyuru kudu. Xa ndisithi nguMabrukhwanzima yintoni, uthi uMabrukhwanzima yo mendi eyoba ke ngoku kuthiwe ezi reports ebezirepota last week bezirongo, because kuthiwa ifowuni ka-ambassador ayifumanekanga kulaa ndawo mna bendithe ifumene kuyo. Ndithi ke uMabrukhwanzima njani ba uthi ii-reports kodwa thina beziripotelwa nguye? Beziripotelwa nguMabrukhwanzima kaloku. Okanye anikhumbuli guys, nguMabrukhwanzima besizapha azosiripotela ba ifowuni yakhe ifumanekile kwathini kwathini. So uthi ezo reports bezirongo ke ngoku, but uMabrukhwanzima kasixeleli ba ifowuni ka-ambassador ifumaneke phi. If ayifumanekanga kulaa ndawo bekuthiwa ifumaneke kuyo ekuqaleni, ifumaneke phi ifowuni ka-ambassador? Yava akayithethi ke lo uMabrukhwanzima. Uthi le nto nje into yoba laa nto beripotile ngoku ayiseyonyani. Okay fine, simxolele ke ngoku uMabrukhwanzima. So ke ngoku uthi ke ngoku ukhazini lo kanyambosi lo pha, uthi cousin i-in-law kanini okanye i-cousin, I think i-in-law lo pha, uthetha into yobana khange unyambose abe ngumntu ongathi ubonakalisa ngathi udepressed, khange abe ngumntu obonakalisa ngathi akakho right. Kuthiwa nge-24 apha nge-24 zikaSeptemba nge-Heritage Day ebebhizi esenza za dance zamaZulu mntakabawo kumnandi, kuthiwa khange abonakalise ngathi noko ungumntu ongekho right. Uyava? Kuthiwa kwa ihotele le uyibhukhe nge-15 zikaSeptemba, and ke ngoku uGeneral Mkhwanazi uzenze izithyolo zakhe nge-19. So kuthiwa ihotele ibhukhwe nge-15 for 2 days, meaning the 28th and the 29th. So ke ngoku ithi into kuloo nto ba asiqondi noko ba iplan yakhe ibikuba azi if ubhukhe i-2 days. Mhlawumbi ibikhona into ebeyoyidibanisa pha. Kuthiwa ke ngoku kwalapha ke ngoku kwezi ntsuku njengoba iintsuku zihamba wayoyitshintsha ibooking yakhe wayenza i-29 qha. Ayitshiwo ke ngoku idate le ayitshintshe ngayo ibooking ba uyitshintshe, andithi bayitshile idate yokuqala bathi zi-15, idate yesibini ke ngoku ngokatshintsha ibooking ayitshiwo ke ngoku mna
ya kule nto endiyiva phaa ke ngoku kumabhlukwanzima. Umabhlukwanzima lutshoyo akutsho mna. So ke ngoku umabhlukwanzima basically guys ininzi into angayiphenduliyo and ininzi into ayithethayo angayithethiyo andinoba niyandiva na. So ke ngoku because ke ngoku isikuloo meko yoba umabhlukwanzima ayivakali ncam le nto ayithethayo yava ndaqomba wethu mandithethe noFani Masemula ba hey kuzawufuneka use abantu phaa ke ngoku kuzawufuneka use abantu phaa because asiqondile yenziwa ngaba bathetha isiFrentshi phaa asiqondi inabo ubuqhophololo obukhoyo ikhona into engaqondakaliyo and sizawuphela sisithi kubo mababuyise unathi wethu because kaloku what do you mean your reports are wrong? I-journalist zenu zifunde phi? Okay fine siyeke ke leyo kanti uFani Masemula uzathi hayi ndiyayithanda i-idea yakho mendi it's fine mandonyule abantu apha wajonga kumFani Masemula wajonga wathi madoda nje amahlanu wathi yabona ke aba ngoku-investigator sozubenze into hayi ngoku-investigator sozubenze into hayi bendibuza yomaba ngubani uzawulida le team kodwa hayi ukhona uBongani Maqhashalala ke ngoku ucabanga waseKapa uBongani Maqhashalala ubizwe into ezimbini azizo kuthiwe uyi-deputy provincial commissioner yaseKapa kwaphindwa kwathiwa uBongani Maqhashalala uyi-head of investigations yalapha eSouth Africa. So andikho sure andiyazi noba i-head of investigations zase-Western Cape okanye yalapha eSouth Africa yabo andikho sure uba kanye uyintoni but uyinto enkulu apha kwezophando and yinto esiyifunayo leyo. So uye phaa ke ngoku Maqhashalala ke ngoku lo netim yakhe abantu abayi-4 bahlanu ke ngoku bayophanda le nto. So ke ngoku mna ndinxele Maqhashalala yabona into yeskere yona ungabuyi uthetha loo nto because into yona yeskere asizuyithatha because kwa ezi zami ifestire apha kwelibobosi lam soze uzivule ngeskere kwa ezi zami ifestire soze uzivule ngeskere. So you mean to tell me ba iifestire ezenzelwe ba mazingavuleki iifestire ezenzelwe ba makungabikho umuntu ujampayo okanye umuntu uphoswayo ngemistake unxele bezo festire zizawukwazi uvuleka ngeskere? Ndifuna ubuye uphendule leyo qala Maqhashalala before siqale nje search into eninzi because kuthiwa i-investigation yakho izaba public. So if i-public that means uzawubudila nam directly. Mamela ke Maqhashalala eyesibini esifuna uyazi Maqhashalala yoyoba kuthiwa uambassador ufikile phaa akubangakho umuntu ungenayo or uphumayo after so akubangakho umuntu ungenayo before ambassador afika uambassador akubangakho umuntu uphumayo erumini kaambassador kuthiwa futhi kwa ibed le yeroom yeambassador iyabonakala bakhange ihlalwe. So inoba ke ngoku uambassador xa sicinga ke ngoku sizama uzoba ipicture apha kuthi inoba ke ngoku ufikile wangqala esikereni ndiyazi isikere besithatha phi mhlawumbi kukho izikere apha wangqala esikereni wafika wasika ifestire wazilahla. Ungabuyi isixelela loo nto Maqhashalala inenzi into esizayifuna kuwe but nguyi-head of investigation so si-expecte i-media briefing xa ubuya tata i-media briefing and siyakucela Maqhashalala ungasidisappointi njengamakapa sime ngawe ngoku sime ngawe thina bantu baseKapa sime ngawe ngoku Maqhashalala ba nguwe ozasirepresenta kuyo yonke loo nto nguwe ozasikhupha kule nyunyu sikuyo yoba sithathelwe phantsi nguwe ozasikhupha kule nyunyu. Ndime apho ke kuloo nto kaNyambo Sebandasi ihamba njalo ifamily iyaya ke ngoku I'm sure sebephaa kuyolandwa umphefumlo kaNyambose nomzimba yava Maqhashalala nabo sebephaa bafike nini Sunday bafike Sunday kuthiwa bazawuhlala iveki yonke bazobuya apha nge-10 azabuye nento ebambekayo Maqhashalala nindixelele ubuya kwakhe nam zamjonga.